Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Aporta inferi. Et animam eius requiescat in pace. Amen. Domine, exaudi orationem meam. Et clamorem meum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui inter apostolicos sacerdotes populum tuum pontificalis heu sacerdotale videsti dignitati figere, arvis iubilatoris, praesta quaesumus, ut eorum quoque perpetuo aggregentur consortio, per Christum Dominum nostrum. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine. Et lux perpetua luce eis. Requiescant in pace. Amen. Le anime di tutti i fedeli defunti, per la misericordia di Dio, riposino in pace.